ولا قوة العلي العظيم. الفاتحة إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام والصحابة وقرابته لرسول الله أجمعين، وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولآبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدتنا ولجميع الأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، ونخص خاصة لروح سيدي الشيخ محمد بن محمد الغزالي، وإلى سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى سيدي عثمان الهمداني، وإلى سيدي الشيخ أشعري البنجري، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخ المشايخ، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. وكان يمازح أصحابه ويخالطهم ويحادثهم ويداعب صبيانهم ويجلسهم في حجره ويجيب دعوة الحر والعبد والأمة والمسكين ويعود المرضى في أقصى المدينة ويقبل العذر المعتذر. وكان يمازح أصحابه, dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bergurau dengan sahabat-sahabatnya. ويخالطهم, dan bercampur atas mereka. ويداعب ويحادثهم, dan berbicara kepada mereka. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam itu di antara ketawaduan sidin, di antara tawaduknya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau itu mau bagurau, mau bagayaan lawan bubuhan kakawanan sahabat-sahabat sidin. Biasanya kalau orang tu tinggi pangkatnya, biasanya bila orang tu itu hebat, kada hakun lagi sudah manggayai kakawanan sudah. Kada kawa lagi digayai sudah. Jaga pengaruh, jaga wibawa. Kada hakun lagi tu pang. Kenapa ya? Lain pangkatnya sudah. Lain sudah. Situ kopral, seorang jenderal. Santri. Kada hakun lagi sudah bakawan lawan kakawanan di kampung. Kada hakun lagi mangawani kakawanan nang salawar, nang handapnya kakawanan SD bahari. Lain level sudah kita aja. Dah. Kaya apa haja kita ini pangkatnya, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya nang paling takwa di antara kamu itu, "Inna akramakum indallah." Sungguhnya orang nang paling mulia di sisi Allah Ta'ala itu adalah nang paling takwa. Ya kan? Jadi kalau orang nang takwa, orangnya berarti mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kalau kakawanan kita ini baginda Rasul ini urang nang paling takwa sudah, urang nang paling tinggi tauhid, paling tinggi tasawuf, paling tinggi apa lagi, semua ilmu-ilmu Nabi kita paling tinggi. Tapi Nabi kita di dalam pergaulan, di dalam bermasyarakat, Nabi kita tatap mau bagurau, bagagayaan lawan sahabat-sahabat sidin. Nah, itu jadi kalau waktu misalnya waktu mengajar, wah, itu jangan digayai guru, kada boleh. Tapi kalau sudah kita selesai, nah bisa. Cuma kada boleh jua, "Pak Ustaz, nah, tapak tangan dulu, topok dulu." Ya, itu kada boleh jua. Ingat jua ini pengguruan ini ya lah. Tetap jaga adab kita, ya kan? Cuma kada jua nang dia, kada kawa diganggu tuh pang sudah. Ya kah? Lain sudah, lain kawanku lagi ngintu jar. Inya kada alim, seorang alim jar. Ini Nabi kita ini luar biasa dan mau bercampur, mau sidin bergabung-gabung lawan sahabat-sahabat, mau bepander lawan mereka. Bukan hanya itu aja, wa yudaibu sibyanahum. Dan Nabi kita itu mau bermain-main lawan kakanakan, mau bagagayaan lawan kakanakan. Ya kan? Wa yajlisuhum fi hujrihi ay fi hijrihi. Wa yajlisuhum, dan mendudukan Nabi akan mereka di dalam pangkuan Nabi. Ada nang baasuh lawan Nabi. Kakanakan. Hah? Jadi di zaman Nabi kita itu aja nang wani lawan Nabi itu, nang wani mancangangi lawan Nabi itu, wani mamandiri itu, itu dua aja. Pertama Sayyidina Abu Bakar Siddiq, nang kedua kakanakan. Kakanakan ja nang wani itu. Minjam minta banyu pang ya Nabi, minta anu pang, anu, minta anu. Itu kakanakan aja. Mun sahabat nang lain dua itu pang sudah. Nah, kalau Sayyidina Abu Bakar kan bintuha ya lah, bintuha nah, Nabi. Wa yujibu da'watal hurri, dan Nabi kita itu memperkenankan seruan orang yang merdeka. Wal abdi, dan hamba sahaya laki-laki, wal amati, dan hamba sahaya perempuan, dan bubuhan orang-orang miskin. Jadi siapapun nang maundang baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, walaupun orang itu miskin, walaupun orang itu kada bapangkat apa-apa di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi tatap mahakuni undangannya. Nah, cuma ya tadi mun kita nih handak maundang guru, maundang ulama, itu kada kawa pang langsung-langsung ya kalau karena sidin tuh haur jua. Karena sidin mungkin ada pengajian di mana, jadi paksa kita tuh bepadah badahulu. Ustaz, kawakah pian tanggal 2 bulan Februari tahun 2025. Itu kajauhan pulang bisa kada ingat ya lah. Kawakah pian kena 2 minggu akan datang. Nah, badahulu padah. Kalau kita penting, kalau kita perlu itu harus badahulu datang. Jangan sampai kita hari ini acara, hari ini jua basaruan. Kalau-kalau sidin kada kawa mandatangi. Amun sidin kada kawa mandatangi, yalah ya cari nang lain ai. Jangan sampai sarik lawan guru. Bah, sidin ja kada hakun datang ka rumah aku, aku miskin pang. Aku sakit pang ja, makanannya kada nyaman pang ja. Kada kaya itu pang, karena kita lambat basaruan. Nah, kaya itu ikam kina di kampung tuh kina bila nang manyuruh guru, nang manyuruh habib, misalnya badahulu datang. Nah, munnya kawa jangan bateleponan, munnya kawa datangi ka rumah sidin. Kecuali ja sidin, kada apa ja, biar ha lewat HP gin telepon nih ha. Soalnya ma-miss call wara. Miss call wara. Imbah diangkat habibnya, mamatii. Kada bapulsa, Bib ai ja, pian aja nelpon ulun ja. Mau saurang nang penting ya lah, isi saurang pulsa itu. Nah, ini adab ngarannya. Jadi kita adab lawan guru tu lain lawan adab, cuma si guru tadi itu pun jua toleransi jua, ya kan, memaafi aja tuh. Ya sebagaimana Nabi kita nih mau sidin napa bakumpul-kumpul lawan sahabat-sahabat nih. Nah, ini kan kisahkan nang kaya ini kan luar biasa. Di kampung ikam tuh bakisah-kisah Nabi nih. Jadi Nabi tuh urangnya sederhana aja. Sederhana tuh kada nang ngalih tuh nah. Ngalih ja maundang Nabi tuh, ngalih mahiyau Nabi. Kada, Nabi tuh biasa aja sidin. Bamasyarakat tuh biasa aja. Nah. Wa ya'udul marda, dan Nabi kita manjenguk urang garing. Fi aqsal Madinati, di ujung kota Madinah. Ada urang garing misalnya di desa manakah 2-3 kilometer, 4 kilo sampai 5 pal misalnya bajalan. Nabi kita mandangar ada si anu garing, Rasulullah. Oh iya kah, jar Nabi, mandaya kada kelihatan di langgar di masjid nih. Didatangi Nabi. Ini kawan di higa kamar garing ya tuh kada tahu menahu kita ya. Sawatnya sakaratul maut sudah. Kada tahu katua asrama kada tahu. Kawan di higa kada mahirani misalnya. Sampainya ma-WA kawan sudah. Ma-WA mamanya, "Ma, aku isuk mati, Ma ai," jar. Ikam kada dipariksa kah? Kada yang tahunya, Ma ai, buhannya jar. Misalnya jangan kita, pokoknya makanya Nabi kita itu coba kena ada kena. Makanya Nabi kita itu bila tuntung sembahyang sidin kena batuntung bawirid. Adakah yang dipandirakan? Adakah yang dianuakan, yang dikisahkan? Bilanya kadada jar Nabi, mana si anu, mana si anu. Nabi itu mencari-cari sahabat-sahabat sidin tuh. Kalau kita kan bila bawirid ya Allah, mbah nang bapaling tuh, Allahumma antas salam minkas salam, nah bapaling gini lah. Subhanallah, subhanallah aja. Nang dilihat sebelah situ aja. Nang dilihat sebelah sini, subhanallah, subhanallah. Paling yang parak sini. Tapi kalau Nabi kita aqbala ala wajhihi, Nabi kita menghadap. Nah, menghadap itu artinya menghadap jamaah, menghadap makmum. Subhanallah, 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 subhanallah. Jadi nyaman tahu siapa yang kadada. Bilanya kadada, Nabi tacari itu kena mana si anu kadada. Banyak kalau Nabi kita nang sahabat-sahabatnya nang kadada dicari Nabi, apa solusinya supaya inya tuh hadir bawirid, supaya inya sembahyang berjamaah. Sayyiduna Sa'labah napa kada datang? Ulun, mun ulun bawirid Rasulullah, bini ulun di rumah kada kawa sembahyang. Eh, kenapa jar Nabi kita? Amun ulun sampai tuntung, bini ulun kada kawa sembahyang. Kami bagilir sembahyang. Kenapa? Kada bisi baju. Baju ulun ini ya nang dipakai bini. Jadi salambar ja badua laki bini, salambar ja bisi baju. Jadi kada kawa mailangi, mun diilangi saikung telanjang. Ya nggak? Jadi Rasulullah mun handak supaya ulun rajin ka masjid sampai tuntung bawirid, doakan mudahan ulun sugih. Nyaman bini ulun babaju jua. Nah, jadi Nabi tahu solusinya dah. Wa yaqbalul uzra al mu'tazira, dan Nabi kita menerima kauzuran orang yang minta uzur. Nah, ada orang datang misalnya, ulun kada kawa Rasulullah, ulun ini ini ini. Inggih kada apa-apa. Menerima aja alasan-alasan tuh, menerima alasan amun dasar kada kawa. Kenapa ikam kada turun tadi? Eh, kenapa ikam kada turun semalam? Ulun satai, awak kada nyaman, gagaringan, pusing kepala. Siapa yang sakamarinya mana? Bujur lah. Inggih, dasar bujur sidin samalaman ada tapi guring, anu napa ngarannya nih? Saksinya ada. Nah, iya. Ya, nah. Ini kadang-kadang tuh kita nih bepadah kada turun samingguan, bepadah garing, sakalinya makan banyak banar. Jadi kakawanan kada garing Ustaz ai, dustainya pian jar. Nah, ini nang kesal tuh. Nang maulah kita kecewa itu napa ya, kadang-kadang didustai. Nah, itu ikam hati-hati mendustai paguruan. Bukan hanya mendustai paguruan aja, mendustai kuitan ikam ya jua. Dua orang nih nah bila kita bunguli, tabulik lawan ikam ketulahannya. Pertama, paguruan kita, nang kedua orang tua kita. Ini orang-orang hebat semua itu. Dua nih aja ikam berbakti ja kedua-duanya nih, insya Allah ikam alim. Pertama, lawan guru ikam. Jangan sampai ikam maitirat, jangan sampai mangulibi sidin, jangan sampai ikam, ah, ini aku kimpis sepeda motor sidin nih. Satu. Yang kedua lawan kuitan. Ini Tuhan kita di dalam dunia, penyebab kita sukses, penyebab kita hadir, penyebab kita nang apa namanya nih bahagia dunia akhirat, orang tua. Orang tua kita di rumah mama abah, orang tua kita di sini guru. Nah, mama ikam sudah berserah sudah, abah ikam pokoknya Ustaz ai, ini anggap aja anak pian, ini anggap aja ini, pokoknya ulun pian pang sudah. Ulun serahkan lawan pian sudah. Han maulah guru badiam lah malihat ikam kada turun, malihat ikam misalnya melanggar, malihat ikam kada mangaruan sembahyang, pasti kataganangan sebab mama abah ikam sudah menyerahkan sudah. Bukan menyerahkan biasa-biasa aja, lawan duit-duitnya dibayari. Nah, berapa bayarnya? Ulun siap sudah. Nah, Jadi bujur-bujur ai, jangan padahi mama kena, awas kena ulun telepon abah ulun tentara, ustaz ai tahu lah aja. Parai ai sekolah sini ya lah, barakun diatur. Sabar ja ikam, sabar ja. Barakit-rakit ka hulu, baranang-ranang ka tapian, basakit-sakit dulu, bersenang-senang kemudian. Paling lawas 6 tahun aja ikam di sini. Makan tahu tempe, kada bakalambu, imbah tuntung sini, bah. Kalambu hanyar ini ikam. Nyaman, ya lah. Asal alim, belajar bujur-bujur. Nah, ini Rasulullah sifat akhlak mulia sidin. Sidin siapa haja nang maundang, datang. Kemudian sidin manarima kauzuran. Manarima kauzuran tu artinya amun tepat alasan, amun bujur-bujur aja, inggih kada papa. Iya. Ulun sata kada kawa semua handak turun mana, cuman apa harus sakit banar mun behiraan. Kada usah lagi dicari, mana buktinya, mana tahi ikam, mana aku. Nah, ada lagi itu sudah, iya, insyaallah. Kena ada kawannya sakamar, bujuran kayaknya sakit parut. Ih, pang sata ini behira tarus sidinnya. Nah, iya. Ya, nang kita nu tu kadang-kadang pas kita bepadah uzur, kawan kita sakamaran kada maakuri. Dustainya pian jar. Ini didoakan mudahan sakit parut salama-lamanya aja lagi. Nah, itu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Wa kana idza shalla bin nas. Amunnya babuku, amunnya bakitab tu nyaman nih kan. Ya lah, biasanya dapat pahala yang tahu lah. Kalau ikam kada bakitab, itu ikam ujar Abu Darda nih, kun aliman. Jadilah orang alim. Orang alim. Tapi orang alim ini sebelum alim, talib dulu, menuntut ilmu dulu. Nah, amun sudah kada kawa jadi orang alim, kun aliman au muta'alliman. Nah, muta'allim nang dapat pahala barang siapa menuntut ilmu, menuntut ilmu itu muta'allim. Muta'allim ini ujar Guru Muaz dua syaratnya. Pertama bapulpen, nang kedua bekitab. Pulpennya ada, kitabnya ada, itu ngarannya muta'allim. Iya. Bapulpen, bapulpen lah. Ada. Bekitab lah. Ayo coba angkat tangan kitabnya dulu. Nang di belakang talindung nah. Ayo Ustaz, hati-hati, Bang. Dah, turunakan nang bekitab, nang kada, Bang. Angkat tangan nang kada bekitab. Banyak nang bekitab, banyak nang kada. Kada kahitungan. Marabu kina wajib bebuku. Siapa pang? Supaya ikam belajar, supaya ikam pahalanya ganal. Kena bilanya kada sedirikan kena. Baik ikam nukar wadai di warung tu berapa? Belanja berapa? 10.000 sehari, 2 hari. Ini ikam seumuran. Kena ikam bebacaan di kampung, bebacaan, bari urang duit. Nyawa dibari urang, urang kada bepikir bari ikam. Baik ikam ceramah sejam, nah sekali dibuka 2 juta. Kisah Nabi aja, kisah-kisah nang kaya itu aja ikam. Tapi itu jangan dianu, jangan dinilai, jangan baniat nang kaya itu dulu. Tapi insya Allah ikam asa bujur-bujur aja. Apa ikam badiam di Darul Ilmi? Darul Ilmi apa artinya darul itu ya? Gudang ilmu. Nah, ternyata ikam badiam di gudang ilmu, ikam kada babaras, ikam kada bailmu, rugi ngarannya. Ya lah, nah, rugi. Lawan pelajaran kita ini, nang kita malam Rabu ini, insya Allah ikam tapakai kena di kampung. Berapa sudah alumni-alumni, kakawanan-kakawanan menelpon ni Ustaz, "Ustaz, kitab pian nang kisah maulid itu ada lah, Ustaz lah?" Jaku ada, ulun dipakai, ulun disuruh urang ceramah, Ustaz ai. Ulun anu disuruh urang pang anu nih, apa ngarannya, babacaan di langgar kisah maulid Nabi, kisah kelahiran Nabi, ada lah pian lah. Dulu ada pian belajaran waktu di pondok. Jaku ikam belajar lah bahari lah. Belajar ya kada bekitab, Ustaz ai nih. Ambil jaku ke rumah agaknya. Nah, kada lagi sudah, dipakai urang sudah. Hanya menyesal ya lah. Tapi kalau ikam belajar, ada kitabnya, suruh urang, insya Allah siap. Wah, kan nang kaya belajar wan langsung lawan ustaz ha pulang. Ya lah, kada perantara-perantara tu lah, ustaz menulis langsung, ustaz nang melajarakan. Ikam lawan Imam Ghazali betamu kada? Lawan pengarang Riyadus Shalihin? Ada. Nah, lawan penulisnya tuh betamu langsung. Sakalinya kaina anak ikam, Bah, pian, Bah, belajar lah, Bah, kitab ini, Bah. Belajar ai, anu, belajar ai, anu, lo tahu lawan sidin lah. Tahu ai. Waktu pian belajar itu bekitab lah. Ya abah nih kan kada bekitab bahari ja. Manyasal ikam, anak ikam harat kena. Bisa inya. Sakalinya ikam kada belajar. Padahal ikam betamuan langsung. Tiap malam Rabu Ustaz mendatangi ke sini. Sakalinya Ustaz datangi, ya Allah, kada belajaran, turunan ke kamaran, turunan ke asramaan. Menyesal ikam kena. Ustaz sudah kada ada lagi tahu tuh ikam. Ya, nak. Doakan mudah Ustaz panjang umur. Karena Ustaz membuktiakan sudah. Ustaz ini alhamdulillah tahadus binikmah. Bila bulan Rajab, Ustaz ke mana-mana bacaan. Bila bulan Maulid, yang Ustaz baca tadi ikam, ini pang Ustaz baca kisah itu pang sudah. Kena mun ikam niat belajar, niat maamalakan apa jar Nabi nih. Kaina waktu ikam babaca itu ikam kaluar surangannya, ilmu laduni kaluaran barataan. Kada marasa ikam. Nah, masya Allah jurang, masya Allah pian, makasih guru, makasih. Padahal ya Allah, ikam keterangan ulun tuh asal biasa-biasa aja, tapi urang marasa. Nah, bila ikam kisah Nabi, masya Allah, menangisan urang. Asa handak banar manuruti kaya Nabi itu nah. Padahal ikam biasa aja, itu barakah ngarannya. Al ilmu yajidu fi kulli syai wal barakatu tajiduna fi salihin. Al ilmu tajidu fi kulli syai'in wal barakatu tajidu fi salihin. Tahu lagi kan? Ilmu itu didapat fi kulli syai. Pada tiap sesuatu kawa kita nuntut ilmu lewat Mbah Google kan kawa kita. Ikam pintar Google pada ikam. Takuni ja. Napa handak bepander ja situ, tulis ja, dapatnya menjawab. Ya Allah, ilmu di mana aja dapat. Walaupun di muntung buaya kan bisa dapat ilmu. Tapi wal barakatu tajidu fis salihin. Barakah itu dapatnya di urang saleh. Dapatnya di guru-guru kita. Yang guru kita itu baguru jua sidin lawan gurunya. Gurunya urang saleh, gurunya urang saleh sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu kan dapat berkah. Berkah itu tahulah. Ziyadatul khair. Batambah-tambah baik. Ikam kada manyangka kena ikam di sini barataan ni kaya ini, kaya ini pang sudah. Tapi kalau ikam sudah di luar kena lain barataan. Ente lain, ikam kaina lain, ikam lain. Kada manyangka ulun ya Allah dipakai urang di kampung. Hah? Mahutbah bisa, padahal di sini mahutbah rabit kartasnya. Belah dua. Ya kalau mahutbah nih. Nah, misalnya nih lah. Alhamdulillah, tak, belah dua, pak, belah dua. Sakalinya ikam di wadah bini ikam diulahakan urang masjid. Ikam jadi tuan gurunya, masya Allah, kaya apa nih? Nah, ikam baca kitab Malayu, nah, ikam baca Tangga Ibadah, nah, ikam baca napa? Riyadus Salihin, misalnya biasa-biasa aja. Tapi urang, masya Allah, mamakai lawan ikam, tu barakah ngarannya. Jadi jar urang siapa tuan gurunya di Sungai Danau? Siapa si anu? Itu bahari ja lagi di sakulahan pangantukan ai jar. Baharinya lagi di anu semalam tu ja kada, bahkan disuruh guru maangkat bangku nah. Tadiri tarus. Eh, wahini ya Allah, bulang nang kaya kataran ayam. Bingung ikam. Padahalnya tu di kalas kada pintar, kada bahari ja. Iya, itu kada penting. Ternyata, masya Allah, inya tu bisa mamaraki guru, manyiapakan banyu, mamaringan sandal sidin, mambasuh sandal sidin. Kamudian pulang sadikit-dikit, "Guru, doakan ulun." Ustaz, bila ada Habib nah baparak, ya Allah, minta doa kita. Nah, marandah kita lawan paguruan kita. Berkahnya ganal itu. Al barakatu tajidu fis salihin, orang-orang saleh. Hah. Ustaz ini kada saleh, tapi guru-guru Ustaz urang saleh. Syekh Nurdin, berapa urang Ustaz dapat? Ustaz besurban, berapa urang mambulangi Ustaz? Ikam nang Ustaz bulangi ini, ikam walaupun kada saleh, tapi dapat dibulangi oleh urang nang dibulangi oleh urang saleh. Ya enggak? Nah, insya Allah ikam jadi urang saleh barataannya. Kaya apa handak jadi urang saleh, baparak urang guru datang bulikan. Bila Ustaz pangajian, bulikan. Nah, itu salah ngarannya. Nang salah. Ya, nah? Nah, jadi bujur-bujur, "Mas apa, Pak?" Itu daripada aja menghargai jasa harganya seanu tuh daripada aja. Daripada, tapi barakahnya luar biasa ikam. Barakahnya tuh ikam cari. Ini nah, apalagi kisah Nabi ya Allah. Mengisahkan wali napa? Inda dzikril aulia tanzilur rahmat. Mengisahkan wali itu dapat rahmat barataan. Apalagi mengisahkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakin Ustaz barataan kita dapat rahmat Allah Ta'ala barataan ini. Dengan rahmat itu tuh kita disayangi Tuhan. Ikam babini kena bungas-bungas bini ikam. Ikam di mana haja badiam disayangi urang. Itu barkah ngarannya. Badiam di wadah mintuha haja, mintuha aja kan anak ai kada apa-apa ikam aja anak, anakku bawa ke mana ikam sarah ai bawa. Nah, padahal maungkusi anak tuh berapa, tapi ya tadi urang sayang barataan. Barakah, ya lah. Nah, barakah tuh rajin-rajin baparak lawan ulama. Belajar lawan sidin. Nah, nah. Ya kadang-kadang satu kalau urang di luar kada belajar tuh kada apa-apa, tapi kalau kita di dalam darul ilmi, gudangnya ilmu, ternyata ikam dua salamat kada hakun belajar, disuruh urang batahlil sakit parut. Ya lah. Nah, aduh, jar mama ikam 6 tahun ikam badiam di pondok nih, ya Allah, napa ikam bawa? Tuh nah tarawih dihadangi urang tuh nah, tuh nah berapa kali urang menelpon sudah. Ma ulun main apa nih, Alhakumut Takasur tuh bulik-bulik kada hafal ulun. Ada kisah nang kaya itu tuh urang pintar, tapi inya kada bakti lawan paguruan, mahulut-hulut macam-macam, bulik ka rumah hilangan hafalannya barataan. Nah, itu ngarannya kada berkah tadi itu. Nah, jadi ya bukan kita merasa berkah kada, guru-guru kita tuh nah. Ya Allah, paguruan kita. Dan kitab nang kita baca ini adalah hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana iza shalla bin nasil ghadat. Wa kana iza shalla bin nasi al ghadata. Apabila Nabi itu sambahyang lawan manusia nih, sambahyang subuh. Nabi itu bila tuntung bila sambahyang subuh nih, ghadat tuh sambahyang subuh. Aqbala alaihim biwajhihi. Nah, yang ini tadi jasa tadi nih. Aqbala, menghadap atas mereka dengan wajahnya. Ini kaya Ustaz nih menghadap mun ikam nih. Ikam melihat Ustaz, Ustaz melihat ikam barataan. Ini aqbala ngarannya, menghadap. Faqala, imbah tuntung sembahyang subuh, hal fikum maridun a'uduhu, jar Nabi. Adakah di antara kalian yang sakit? Ha, adakah kakawanan nang garing? Ayo kita ilangi, jar Nabi. A'uduhu, aku mailanginya. Nah, Nabi bisa lah kita kaya itulah mencari kakawanan, mana si anu kada datang nih, mana si anu nih garing kayaknya. Ayo kita lihatin nah, kita doakan mudah cepat mati. Nah, ada supaya sehat. Fa in qalu la, alhamdulillah ya Rasul. Fa in qalu, jikalau mereka berkata la, kadada nang garingnya ya Rasulullah, alhamdulillah, jar Nabi. Batakun pulang Nabi. Fahal fikum janazatun attabi'uha? Adakah di antara kalian jenazah? Adakah nang mati hari ini? Attabi'uha, kita selenggarakan, kita umpati. Attabi'uha itu kita selenggarakan ya kita. Ayo kita gawi napa? Adakah yang mati? Fa in qalu la. Kadada yang mati ya Rasul. Qala, ujar Nabi, man ra'a minkum ru'yan? Siapa nang melihat di antara kalian akan mimpi? Ru'ya tu mimpi. Adakah malam tadi nang tamimpi? Yaqussuha alaina. Ayo kisahakan lawan kami. Ha, Nabi toleransinya bagusnya, Nabi ini bergaul lawan anak buah. Malam tadi adakah nang tamimpi? Ayo. Amun ada nang tamimpi, jar Nabi, bekisah, aku dangarakan. Kena Nabi mantakwilakan. Ramah. Jadi sahabat tuh kada marasa nang supan, kada marasa takutan. Tapi bukan kada supan itu sakahandak tuh kada. Kada. Ya lah. Ustaz minjam HP pang Ustaz. Ustaz anu pang Ustaz. Ustaz anu sandal pian ulun minjam lah aja. Tuh kada tuh disupan ngarannya ngintu. Ustaz kendaraan pian adakah, ulun handak ka anu satumat nah, minyaknya habis lah pulang. Di mana misalnya tuh itu kada tuh dimalu maksudnya ya lah. Maksudnya itu kita napa ya, adab tetap dijaga, cuma tampulu guru nih nah, tampulu sidin hakun melayani kita, hakun toleransi, artinya kita tuh napa ya ramah lawan kita, nah kawa kita betakun-takun lawan sidin. Adakah nang ada yang tamimpi? Ayo bekisah. Nah, itu Nabi kita. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqbalu ala ashabihi bil mubasatati. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menghadap atas sahabatnya bil mubasatah, dengan keramahan. Keramahan, apa ramah bahasa kitanya? Hah? Ramah. Ramah pang. Ramah, ya lah. Ramah tuh nah. Kayapa habar ikam? Kayapa? Nah, ikam bila datang, bila anu, nah itu. Nyaman kada kita bila betamuan urang kaya itu, ya kalo? Padahal sidin ini urang berwibawa. Padahal Nabi kita ini manusia yang paling mulia sudah. Tapi ketika menghadapi kita, kita rasa nyaman. Ustaz pernah bailang lawan Guru Munawar. Nah, Guru Munawar di Malayu tuh. Itu bila kita bailang lawan sidin, sidin tuh ramah. Ramah tuh maksudnya menghadap. Misalnya Ustaz lawan ini, siapa ngarannya kam? Muhammad Nur. Muhammad Nur. Jadi Muhammad Nur datang lawan Ustaz, ya lah Ustaz misalnya. Jadi Ustaz menghadap, "Apa kabar ikam?" ya Ustaz. Apa? Jadi kam nyaman ya lah. Bah, kaya bini ikam, kaya apa ini? Anak ikam berapa? Nah, handak bebini pulang ah. Nah, jadi kisah anak belakan banyu. Wah, itu kalau Habib Anis, Habib Anis di Solo. Nah, itu sidin kalau ada orang datang tuh sidin makan, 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 makan. Sudahkah? Ada yang belum makan? Ada yang belum makan? Sudah makan belum? Sudah makan belum? Ayo, sudah makan dulu. Nah, jadi kita tuh makan habis, habiskan, habiskan jar sidin. Habiskan itu. Itu masih ada sisanya, makan semuanya jar sidin. Wah, kita tuh rasanya tuh kanyang sudah, makan pulang, baesa pulang. Tapi kalau kita datang ke rumah urang, ternyata cangang-cangang. Eh, napa tuh? Kencang banar ikam makan. Kada tapi tatawa ha urangnya. Marangut-rangut surangan. Kita kada wani lawas bapandir situ. Bulik lagi sudah. Nah, tapi kalau Nabi itu ramah. Bil mubasatah, dengan keramahan. Nabi kita menghadap sahabatnya dengan ramah. Ramah itu artinya sahabat kada takutan. Nah. Hatta yazunna, sehingga menyangka, kullun minhum, sehingga menyangka oleh tiap-tiap daripada mereka, annahu a'azzu alaihi min jami'i ashabihi. Sehingga mereka menyangka bahwasanya dialah yang lebih dimuliakan atasnya daripada sekalian sahabat-sahabatnya. Jadi semua sahabat-sahabat Nabi nang datang itu merasa rasa dimuliakan oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ikam datang bailang wadah Ustaz misalnya, ya kalo, jadi ikam, masya Allah, rasa aku nih rasa akrab banar lawan sidin, disuruh sidin makan, suruh sidin anu, suruh sidin ini, asa kada asan aku, asa lawas patuh lawan sidin tuh, padahal sakali aja batamuan. Rasa bepala ikam datang ka situ, rasa bangga ikam datang. Kaina ikam bakisah pulang, nda kan sumalam tuh ka rumah sidin tuh, masya Allah sidin ramah banar urangnya. Tawari sidin napa-napa tuh, anu ambil jatah, anu makan tuh kulkas ada tuh nabu apa es kah, napa anu arak kah, minum khamar kah. Napa handak minum, minum, minum barataan, jangan supan-supan, anggap rumah ikam aja, asalnya dijual aja. Nah. Jadi kita rasa-rasa di rumah urang tadi itu, di rumah urang nang mulia nih, rasa-rasa kita jadi mulia jua. Padahal kita urang biasa, padahal santri, padahal murid. Tapi kita dianggap urang nang besar. Jadi ikam datang imbah tuntung. Kena aku handak bilang wadah sidin pulang ja. Kada apa-apa jua ja. Anu apa namanya? Bini sidin kan sidin anu ja, atau apa ngarannya tuh ramah banar ja. Kan nyaman kita kalo. Tapi misalnya kita datang ke rumah, ada dihirani dia menjaga wibawa banar, menjaga pengaruh. Nah, dia. Jadi ikam bingung datang apa? Sediam. Seperti kada dihirani ya ikam. Anu Ustaz minta anu minta amalan. Amalan apa aja kok? Amalan supaya bungas. Baca salawat banyak-banyak. Bingung ikam napa jadi jar kawan ikam di higa. Bulikan gin, bulikan gin sudah. Bulikan gin sudah kita. Anu Ustaz, kami bulikan lagi lah ya kah. Nah, nah, sudah. Isuk ikam diwani lagi bilang sudah. Kali aja sih kada pemandir aja sih kada anu aja. Tapi bukan kita nang mun ada tuan guru nang kaya itu tuh masing-masing yang lah. Cuma kalau kita handak menuruti baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita itu tuh wibawa, bawibawa banar. Cuma ketika menghadapi tamu, ketika batamu lawan sahabat-sahabat Nabi kita, sahabat ni barataan merasa dimuliakan oleh Allah, oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, sehingga mereka puas barataan datang ke rumah Nabi ni, rasa-rasa dimuliakan. Bah, aku kam disayangi Nabi banar, aku diunjuki sidin duit, aku dibari sidin ini-ini. Jadi jar saikungnya, aku gin kaitu jua semalam jar, aku gin kaitu jua. Nah, jadi rasa-rasa kita tuh kayak orang besar jua, padahal kita orang biasa. Nah, jadi itu sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yu'ti kulla man jalasa ilaihi nasibahu minal basyasati hatta yazunna annahu akramun nasi ilaih. Nabi sallallahu alaihi wasallam itu memberikan tiap-tiap orang nang duduk lawan Nabi, yu'ti, memberikan Nabi akan tiap-tiap orang jalasa yang duduk ilaih kepadanya, nasibahu akan bagian-bagiannya. Minal basyasyati, basyasyah. Basyasyah tu jar kita manis muka, manis muha. Jadi masing-masing sahabat-sahabat nang duduk lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mendapat senyuman Nabi barataan, sehingga mereka menyangka rasa akramun nas, aku nang paling dimuliakan Nabi sudah. Ya lah, ya kah aja nya. Nah, inggih, senyum. Ya kan kaya apa nih, tetap senyum-senyum nah, nyaman kalau kaya itu kita. Jadi kada segan kita tuh nah, kada takutan, bailang tuh kada takutan. Kita melihat muha sidin haja bukah sudah. Malah sidin lalu haja kita, awas, awas, aduh, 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 bukahan. Takutan. Urang bila melihat pak guru itu jangan takutan. Nah, nggih Ustaz, assalamualaikum. Ya, kena sidin lewat. Assalamualaikum. Ya, ya, jadi kan, masya Allah, alhamdulillah, disenyumi sidin luar biasa. Nah, itu nyaman itu. Itu nah, jaga pengaruh banar dia. Jadi bila kita salah sedikit, apa tuh? Ya, nah, ngalih jua kita nang itu betamuan. Ya, nah. Jadi nang nyaman tuh turuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengaruh Nabi itu luar biasa. Paling berpengaruh Nabi kita tuh sudah. Paling berwibawa Nabi kita tuh sudah. Adalah urang lah nih bila beludah, berebut ludahnya. Kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han berwibawa banar Nabi kita nih lah. Ludah Nabi direbutakan. Nabi bebakam nih lah. Abu Taibah tukang bakam ngarannya nih. Jar Nabi nih, buangakan, simpaniakan. Kena ada nah. Nggih, ulun simpani Rasulullah nang paling tempat nang paling aman sudah. Nih. Sakalinya diminum sidin darahnya. Jar Nabi, mana darah semalam? Buang ikam lah. Inggih, ulun buang sudah. Ke mana? Ke tempat nang kadada urang tetamu lagi, Rasulullah. Eh, jar Nabi, jangan-jangan diminum ikam sakone. Inggih, ulun minum. Kada bakalan ikam dijilat api neraka nang bacampur lawan darahku, jar Nabi. Hah? Nabi baudu, baudu nih, titikan banyu wudu nih lah guguran di sahabat barabut sampai handak bakalahian marabutakan nang banyu Nabi baudu. Ikam dapat lagi, dapat apa? Ah, minta pang sedikit lah, minta, nah, malapayakan barataan. Nabi kita guring di rumah Ummu Sulaim, di lapak nih lo disiapakan nih, apa ngarannya nih, kulit nang gasan balapik Nabi nih. Ya ka anu lah, diandaki handuk. Lalu pas Nabi guring di rumah Ummu Sulaim, tapaluh Nabi kita nih. Lalu tapaluh tadi disiapakan handuk. Nah, kada bakipas angin kalau. Ini ada kipas angin, alhamdulillah ya lah. Tapi kipas angin kita ini kada cukup barataannya lah. Ikam santrinya nah, masing-masing membawa awak ke sini ya lah. Tahu lagi menjadi tapaluh tuh lah. Hah? Kenapa? Karena di sini banyak orangnya, bukan hanya ikam aja, tapi bubuhan malaikat-malaikat Allah hibak di sini jua. Ya, nah, setiap kita ada majelis ilmu, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa haffathumul malaikah. Bila kita nih bakumpul di majelis ilmu, itu turun rahmat Allah. Dan malaikat meliputi barataan sampai tindih menindih sampai ke atas langit inya. Makanya wajar aja kalau kita di majelis itu tepaluh keringatan karena sasak banar, banyak banar orangnya. Lain pada kita ada malaikat-malaikat Allah nang babuat. Tapi orang nang di konser tu kan basasak jua, bepaluhan jua. Di situ nang takumpul kuntilanak, jin iprit, segala hantu macam-macam di situ takumpulan. Nah, kita di sini takumpulan buhan malaikat-malaikat Allah. Insya Allah doa kita dikabulakan Allah Ta'ala. Nah, jadi Nabi kita itu bila sidin, bila ada sahabat-sahabat Nabi nang datang duduk, maka masing-masing Nabi memberikan senyuman, masing-masing merasa dimuliakan. Nah, jadi misalnya nih Ustaz Nila, misalnya lah, apa berikan senyum kita, nah, jadi kaya apa, nah, kamu kaya apa, nah, semuanya ditakuni barataan, kada ada nang taliung. Jadi merasa alhamdulillah aku jadi pandiri sidin ja. Jadi kam ulun kan dirawat sidin jua, ulun kan dianu sidin jua jar. Nah, nyaman kalau kaya itu. Nah, jadi itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Taibah, ya Taibah, ya dawal ayana. وكان إذا فقد الرجل من إخوانه ثلاثة أيام, dikit lagi. وكان إذا فقد الرجل من إخوانه ثلاثة أيام سأل عنه. فإن كان غائبا دعا له، وإن كان شاهدا زاره، وإن كان Idzan a'adahu. Adalah Nabi kita itu idza faqadar rajula, apabila kahilangan akan seseorang. Bila Nabi ni kahilangan anak buah nih. Faqada. Pakat bacanya lah faqada. Apabila kahilangan Nabi kita akan seseorang daripada anak buah sidin, salasata ayyamin, sampai 3 hari, kadada urangnya nih. Sa'ala anhu, Nabi kita akan bertanya tentangnya. Mana nih? Sana mana? Apa mana kada kelihatan nih? Nah, 3 hari kadada. Nah, jadi Nabi itu perhatian intinya kan. Nabi kita tuh perhatian lawan kakawanan. Nabi kita itu napa ngarannya? Mencari-cari. Kawan setia tuh ngarannya. Amun kawan setia tapi kawan kadada kan mencari itu kada setia ngarannya. Ya. Jadi ada pernah di antara karamatnya Faqih Muqaddam, Sayyid Faqih Muqaddam, ya lah, Habib Muhammad bin Ali bin Alawi gitu kan, Faqih Muqaddam nih lah di antaranya tuh. Jadi datang nang bini, bini anak buah nih, bini khadam sidin. Bini khadam sidin datang, "Anu guru ai, laki ulun sabulanan kada datang sudah. Tulak badagang kada datang sabulanan sudah. Di mana? Kalau meninggal kanapa kah? Munnya meninggal nyaman ma arwah. Amunnya kada meninggal, alhamdulillah." Jadi jar Sayyid Faqih Muqaddam nih. "Aku mencariakan dulu," jar sidin. Karamat sidin, "Aku melihatiakan dulu dalam surga ada kada." Diam sidin. Langsung sidin ke dalam surga. Imbah itu datang. "Kadada," jar sidin, "dalam surga. Kucarii sudah seluruh pintu-pintu surga, kadada laki ikam. Berarti laki ikam tuh hidup masih. Hidup masih. Jadi tenang aja ikam." Jadi jar kawan nang di higa, "Dalam neraka pang guru," jar. "Pian lihatilah." Sarik sidin. "Oh," jar sidin, "semua khadam-khadamku, semua murid-muridku kadada nang masuk neraka. Semuanya dalam surga." Jadi itu karamat sidin tuh ya lah. Kita mana anu tahu jua aku jar. Cari seorang aja jar. Jadi tahu kita. Ini kalau na, coba itu jadi kadada jar sidin dalam surga. Hadangi aja. Saminggu kemudian datang. Kada mati jua ai. Kenapa ya? Karena kadada dalam surga. Kalau sudah dalam surga berarti orangnya masuk surga atau berarti mati itu sudah. Nah, ini Nabi sallallahu alaihi wasallam bila sidin ni kahilangan anak buah nih. Sahabat nih kadada sampai 3 hari, Nabi kita carii. Fa in kana ghaiban, amunnya gaib, gaib tu kada kalihatan. Kada tahu jua ulun Rasul di manakah sidin. Da'a lahu, Nabi kita doakan. Jar Nabi mudahan salamat, mudahan inya sehat, mudahan inya aman. Nah, itu. Wa in kana syahidan, Bang. Dan lamun inya ada, zarahu, Nabi kita ilangi. Ada ya urangnya tadi jadi rumah ada ya, ai kita ilangi. Nah, coba ikam lah jakanya lah bila ada kawan nih kada sembahyang, absen. Mana si anu, si anu mana? Kada tahu. Di kamar, Ustaz. Mana si anu? Di kamar. Ayo kita ilangi sakamaran. Ilangi nang kada turun tuh kita ilangi sakalasan ya, Pak. Misalnya ada seikung lah, seikung nih kada turun di kelas nih. Sehari misalnya, ayo ja, garing serta inya ja. Isuk kada turun pulang, kita ilangi sakalasan. Ilangi, "Assalamualaikum, mana orangnya?" Japai ana. Tetawa sekalinya. Ulun kada garing kada serta aja. Nah, supan inya. Atau nang kada sembahyang sampai nang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh kada sembahyang, ilangi sapundukan. Bacakan Yasin supaya sehat inya. Garing kayaknya, ini garing serta ayo kita Al-Fatihah ento. Baca sakalasan membacakan Yasin, kaluar am inya. Ulun kada garing kada aja, ulun sehat aja nah. Itu. Jadi kalau urang tuh lah kada sembahyang zaman bahari itu musibah. Kalau urang tuh kada kawa sembahyang, kada kawa sembahyang bajamaah itu musibah. Musibah. Jadi bila sampai kada sembahyang bajamaah, ilangi. Bacakan Yasin, bacakan Qul Huwallah, kenapa kan? Supaya inya sehat. Nah, coba kena kita bila sampai mana si anu kada turun, Ustaz ai, mana si anu 2 hari dah kada turun, dah kita hilangi. Kalau perlu dua kelas, kelas 3A, 3B, 3C mailangi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Karumbunginya tadi nang garing tadi, karumbungi. Munnya bujur-bujur garing, sehat inya, insya Allah didoakan. Tapi bila inya badustaan, kita bacakan Yasin aja. A'udzubillahi minasy, niatnya supaya inya sehat, gitu ya lah. Nah, insya Allah kada turun lagi sudah. Sakalasan kita ilangi. Nah, bisa bersembunyi yang orangnya. Nah, jadi mudah-mudahan ikam ni barataan jadi orang saleh barataan, nah. Wa in kana maridan adahu, amun inya garing diilangi. Nah, itu di antaranya. Kemudian kaina sambungannya, wa kana fi baiti fi mihnati ahlihi wa yufli saubahu wa yahlibu syatahu, wallahu alam bissawab. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah ilmu diberi Allah Ta'ala. Nah, kemudian Ustaz sekali lagi menyampaikan, mudah-mudahan ikam ni belajar di sini bujur-bujur jadi orang alim. Ambil ilmu sebanyak-banyaknya, manfaatakan waktu bujur-bujur, karena ikam kada selamanya di sini, kada selamanya. Paling lawas 6 tahun asal naik aja. Tapi amun ikam napa ngaran kada bujur-bujur, kaina sakulah aja Darussalam, sakulah aja ka Dalua, sakulah aja ka mana, ya kaini ya pulang ha. Dari sini am ikam bujur-bujur, sudah bujur-bujur menghargai paguruan, ya kan? Ambil ilmu nang bermanfaat. Insya Allah ikam berkah aja kena. Berkah dua tadi, jaga paguruan, jaga orang tua, adabnya dijaga bujur-bujur. Jangan sampai kita mambunguli paguruan kita, mambunguli kuitan ikam barataan di rumah. Mudah-mudahan mama abah kita sehat, mudah-mudahan mereka di rumah parajakian, mudahan guru-guru sehat walafiat, panjang umur, dan mudah-mudahan kalau ada kakawanan kita atau guru-guru kita, orang tua kita yang sakit, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ikam barataan jadi ulamaul amilin, pewaris-pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan ilmu ikam barataan beberkah dunia wal akhirah, masuk surga barataan bighairi hisab. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatina min ibadika salihin wa min awliyaikal muttaqin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatina min ibadika salihin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.